Algaran atın julkuntup ano sondo koңурбай ирүлгөндөй булкунтуп биреги турган жеринен алдындагы атына карасаңга катыры камчы салып матыра олбуй солбуй камчуруп оң тетирин теминип майдан тадаң үстүнө бастырып эмигилделе эң алдындагы булатты састырып эмигилделе алаткенин себеби кечегисин момундай айкөлман азгабылан алдындагы аккула байгеге чаап салып туран ошондо карачың береги турган бурманаз ачырекин атсыз гана мындай калып турай амалың артык коңурбай аны ошондо карачы эң ушу турган жеринен аны билип алганда кызга кабар салганда биреги турган жеринен айкөлман азгабылан эң аны ошондо жарыктык кырдан бери бакырык аны ошондо карачы айкөлман азгабылан калай абагып күлбөгөн күлгүдүн сырын билбеген күңгүрөнө сүйлөгөн күч артылган дүйнөдөн ат издетип калганда аны ошондо карачы биреги турган жеринен чекирди жок кой көздү сепкилди жок ак жүздү каганда калган жыйганы каалаганын ыйманы бежине калган жыйганы беттегенин ыйманы карадан чыгып ак болгон келмеге тилли так болгон аны ошондон Алмамбет миңди көрсө шашпаган миң экен деп качпаган мынтип кызык баштаган аны ошондон Алмамбет айрымдардан кеп угуп айкөлман азгабылан эсайыштай момундай өргө чыгат деп угуп аны ошондо карачы айкөлүңө бармакка эй биреги турган батырдан уруксат сурап калмакка канданып эми келиптир айкөлүңдүн алдына айтып салам бериптир кагылайын банасым кечегисин момундай эй мен бежинден качканда кечилин каны коңурбай кел берсин аябаган дөмөктө алып келген кул эле суу турган жеринден коңурбай үчүн балайын сат берсин өргө чыгып барайын деп ошентип баягы айланайын жанагы суу турган Алмамбет эй мындай сөзүн айтканда аны ошондо баягы айланайын жанагы айкөлүң манас кеп айтат ушу турганга элжиреп кеттиң жебейбин ушак сөзүн андырып аны ошондон баягы биреги турган кыргыздан баатыры чыкпай калды деп ушу турган алмаңды ачырекин өлүмгө гана кыйды дебейбиң ай андан көрөң алеке сарала берчи менен ушу турган коңурга сапырып мында кирейин аны ошондо карачы биреги турган жеринен gözünün yaşı tövülüp Karağınıktan kayran göz kamçı boyu yaş getip Önüne bündü kayran göz Cininden bölük bölük yaş getip Kayranmama dölgündü Kakırdan kalgan sandine Abı kögübü şaltaram Geçi kamçıga çenne bölgündü Advayları da yökünü Mayla gelgen emez bir Geldim çiğnim büyüğüne Ergenin dündürüsün bir yere tiyetip Belgeninin beytanay Hava gelgen emesi Beldem çinnin büyüğüne Bekbet itten dürüğünü Çınırıp alıp pırpıramay Korçuk olsun buru dedi Cingeken atırma dürüsün dedi
Alecke sarala bir çimineyin uçuturgan qoңурga sapırıp bunda gireynen oşondo karaça birigi turgan jerinden aykülman az kavullan ey sarala surrap turganda sarala jayım omunda bu su turgan sarala küçük isim omunda Almet Batır gelgende an oşondo karaça ey ala kendin özünde tartugulup bergende usu turgan sarala birigi turgan jerinden aykülman az kavullan emi surrap alıptır an oşondo jarıktık ey saralanım omunda oğuzluğun kemirip toyak tiygen jellere kırtış çerin kemirip an oşondo karaça birigi turgan jerinden ey algarasın julkuntup altından çılbır bulkuntup birigi turgan qoңурбай ey emi kütüp alıptır aykülman az kavullan an oşondo jarıktık elge çuğup alıptır ağıl pogundo soy koyup ey an oşondo karaça eң ağıl pogun gidele birigi turgan bu manaz basırıp jolgo kirdele birigi turgan jerinden alman bettin gördeme oşogo köңүл beldeme kesilin kanı qoңурбай an oşondo jarıktık maydan tadaң üstüne emi gelip kalganda aykölüň manaz kabulan mına mınday oy oyloyn usu turgan jerimden geçe gizim momunda ey usu turgan karaçık usu geçimden